Thina nekhen lungsetna thilha thusim ana ngai ute. Mihem le mihem akilungset teng, thina jong akiging ji pon, jum le ja jong iman akigel ji tapoi. Hibang chun Rosie le Thangneo jong ana kilungset lhon in, hiti chun kilungset tah le kingailu tah in hinkho ahin mang jing lhon e. Loi le gol thusei jong iman agel lhon pon, akilungset lheh lhon in. Hinlah amani hi kho chom chom a cheng ahi lhon in, Rosie hi nungah melhoi tah ahin, akho gollhang ho Golal kiti khat in jong ana dei in ana lungset lheh jeng e. Ahivangin Rosie in Thangneo joh ana lungset jeh chun, Thangneo joh chu ana kisan tai. Thangneo hi lhakhat le khatvei nivei Rosie kom chun kholai leng in ache jin ahi. Akho u chu kenga lhun thei ahi vang chun agamlha lheh jeng e. Chol le nang in Thangneo chu Rosie kom aga lhung ji. Agamlhat lheh vang chun lungset jal in chol le nan ding gel thupi lou in ache che jin ahi. Amani hi nu le pa phatsah jong chu ana hi lhon in, janggop te ding lungsetna chu ana hi lhon e. Phat chomkhat jouvin, Golal kiti Rosie te kho a chengpa chun Rosie chu ahin jol pan tan. Nilhah seh le Rosie te in a ache ji tai. Rosie in jong alungset lou vang chun aphat phat nan ahoupi jin, akidaipi pi jin ahi. Hinlah Golal in iti ajol vang chun Rosie chu akigel lha deh poi. Ajeh chu Rosie hi lungset dih tapo, numei kitah tah khat chu ana hi. Hitia Golal in ajol doh lou phat chun, ajah achan Rosie te in a ache ngam ji tapoi. Hinlah ipi bol leng Rosie hin eihin lungset thei ding ham ti bou agel in, hinkho amang jing e. Nilhah khat hi Thangneo hi Rosie te in a ache tan ahi. Golal jong che nilhah a chun Rosie te in a ana che in, che nilhah tah a chun Thangneo le Golal chu aga kisuto lhon tan. Hiti chun atou tou uvin ahile, Thangneo le Rosie chu akidai dai ji lhon in, anui nui ji lhon e. Golal in hitia aum chen lhon chu aven ahile, alung ahang lheh jeng in, alung ahan lheh vang chun ima alo thei deh poi. Ajing in Golal in aloi mi ni koma alunggel asei tan. Rosie hi i kalo ding hitam, lung lah kalungset lheh in, aman lah kachung in lungsetna neokhat jong anei thei pon, kei din ahah lheh e, atin alungthim natna jouse aloi teni koma aphongdoh tai. Aloi tenin Golal in Rosie ana lungset chu kilom mo asa val lhon in amo nuisat lhon tai. Hinlah Golal lungthim genthei ahet lhon jeh chun, iba ilo diu ham, kitho utin jolpha u hitin, chegei a chu anop lou le nungah dang jol taute, ati lhon in alhamon lhon tai. Hinlah Golal in vang nungah dang jol ding himhim agel thei deh poi. Hiti chun athum uvin akitho uvin Rosie chu ajol tauve. Hinlah Rosie vang Thangneo dingin apang det jing e. Hitia ajol doh thei lou phat u chun Golal chu ahung lunghang tan. Nikhat hi Thangneo chu khopam a ana ngah tauvin, khosung lutsah man louvin ana vo uvin ana sol le tauve. Hinlah Thangneo in akholai len tang deh louvin Rosie koma ache ji thotho e. Kahi phat chun Golal hin lungthim phalou ahin gel tan. Rosie le Thangneo hi khat penpen tha dingin ahin gel tai. Thangneo hi kithat le Rosie in Thangneo puldou intin, eikom a jong mong jou pontin ahinkho set lo bep inte. Chusang in Rosie hi, kei jong chang lou, Thangneo jong chang lou, atin athang atom in Rosie chu tha dingin ahin gel lha tai. Chuphat in aloi teni toh jan khat hi Thangneo hung lou nilhah khat ahin, khopam langa ana puidoh uvin Thangneo hungna ji lang lampi kolsang a chun Rosie chu ahing lai chang in ana son lha tauve. Chunilhah a pat chun Rosie hi ahung kiholmo pan tan. Hinlah Rosie in hitia ahinkho achan ding chu khomiten ana gel pha pouve. Nini nithum jou lang ahung hitan, hinlah Rosie thilong chu koiman amu naipoi. Rosie lha jong ahung lang pan tan, khosunga jong jan le mi imut nung le khomiten numei khat kagin abang le anuigin pho aja jiuvin ahi. Chule Rosie thina mun lang lampi a chun ache le avah le ho jong abang le ahin nuisat jin, abang le aka ogin pho ahin kijahsah ji e. Hinlah Thangneo vang kho hephalouvin aum nalai jin. Ahivangin alungthim vang akichol theilou tobang khat in aum um jeng e. Nikhat hi Rosie te in a che dingin akigong tan. Vai an neh jou in ache tai. Sun nisa noi in lal pumpum in ache tan ahile, Rosie thina mun vel chun nisa lhum jou, khojin chipchep in aga lhung e. Rosie thina mun aphah a chun thil namkhat ahin jah in, ipi hija nidanga imacha namkha lou a, tuni chu ipi nam hi a, atin lungdong tah in ave lele in ahi. Hiche thil nam chu Rosie tahsa kivui mang lou a lei chunga um den chu hung namdoh ahitai. Hitia avet lele laitah a chun, kolsang noi lang Rosie kisot lhahna mun a chun numei khat ahung peng in, aman jong kol chu aga vetsuh le, kol noi lang peh a chun numei khat mang hiuhiu a thing chunga akiho chu aga mun. Ama jong ati aja thim in, lungthim nommo tah in aga che got le, anung lang ahung vot jen jun in, akol a mi nui gin ahin jan. Ama jong akihei gangchel in aven ahile, ima aumpoi. Chuphat in ahung kile hei le, amasang laitah in numei khat sambah thethu in ana ding in, amaichang atat kha dih chet e. Ama jong akingval in anung lhuh jeng e. Ahung thoudoh kit in ahile, hiche numeinu chu ana um kit tapon. Ama jong kicha sasan ache kit le, amasang lang lamkon a chun Rosie tobang numei khat hi aga lem got chu amun. Aman jong, Rosie, nei ngai in, atin adel tan ahile, aphah masang in alep mang tai. Thangneo jong lamkon aga sodoh le, Rosie mel a um Rosie lha chu lampang a ana tou in, Thangneo chu me seuseu in ahin ve e. Thangneo jong Rosie mel a amu jeh chun, laitah ipi nabol ham, atin Rosie lha chu akhut in atuh in, kino thim in ahin kai in ahile, khuphah kon chun Rosie lha Thangneo in akai chu ahung gih cheh cheh jeng in, ajo jo nan akai but tapoi. Thangneo in jong, hung loi loi tang o, ipi nabol ham, atin hakai in akai kit le, hiche akai khut chu ahung vot jen jun in akai but tapoi. Chuphat in Thangneo in jong akinglap in Rosie chu aga vet le, akhut jong mihem khut tobang hitalou in, amaiso jong mihem maiso hitalou in ana ding tai. Chuphat in Thangneo jong apeng in khosung lang chu ahin del tan, khosung ahung lhailut tai. Khosung ahung lhailut vang chun Rosie mihem mel a amu lou phat chun akicha tan, Rosie te in jong ache ngam tapoi. Ahivangin Rosie te in tailou, bel ding aneilou jeh chun, Rosie te in lang chu ol ol in anai phei phei in, lut ding le lut lou ding akigel gel in ahile, Rosie gate a kona ahung doh chu aga mun. Ama jong akichat jeh chun hakou ngam lou in ol ol in akou in ahile, Rosie chu ahung kihei lele jin, ahivangin Thangneo kom jon talou in, athina mun lang chu jangjel in ajon tai. Thangneo in jong Rosie gate a kona ahung doh jeh chun, Rosie hitei ding ahi, atin anung chu adel tan ahi. Thangneo in Rosie kom aga phah chun, Rosie ol ol in ahung kinuh dot dot in, Thangneo in jong, Rosie, Rosie, khongai in, ding tadin, atin akham in ahile, Rosie chu kap pumpum in athina mun lang chu ajon lut tai. Chuphat in Thangneo chun, ipi lhasetna anei a, hoilang jona che go hintem, atin chomkhat pi ading den in akigel tai. Chomkhat adin den a akigel laitah a chun Rosie chu lamkon ana lep tai. Langkhat a Rosie thilha mel a amu kit le, langkhat a Rosie adam nalai banga amu kit chu alung aboi tan, ipi hile, atin lungset jal chun alhai in Rosie chena lang chu ajon tan ahi. Hinlah Rosie chu amu tapoi. Chuphat in ama jong lampi a chun ading in Rosie chu akou tai. Hinlah Rosie in adonbut tapon. Gal a kon in gamlha thim in mang hiu hiu in, He u Thangneo, tia ahung kikou gin chu ajan. Aman jong aginna lang chu aven ahile, Rosie chu ana ding in, hinlah agamlhat jeh chun amaiso vang kichen tah in amu thei poi. Thangneo in jong adel phei in Rosie kom aphah phat chun Rosie chu amu kit tapoi. Hiche lai mun chu Rosie kisotlhahna mun, athina mun chu ana hitai. Thangneo in Rosie la amu kit tapon, akihei lele in ahile, kolsang chincha khat a chun Rosie chu ana tou in, asam in amai jouse asel in Thangneo chu ana nungngat e. Chuphat in Thangneo in jong, Rosie, ipi bol nahim, ipi lhasetna nanei ham, atin Rosie kom chu anai in ahile, Rosie chu ahung haka cheh cheh in, Thangneo jong alung adong in ading den tai. Rosie chu ahung dingdoh in kolsang a chun avah lha gu tai. Chuphat in Thangneo in, Khongai in Rosie, khongai in. Ipi dinga naboina, nalunggel kakoma nasei nom lou ham, atin alunghang tan ahi. Rosie chun Thangneo lang ahin ven, amaisu vang amasa a bangin thilha melpu in ana um kit tai. Chuphat in Thangneo jong akichat jeh chun jam ding atin ahile, ajam but tapon, akituhtuh abang jenge. Chomkhat jouvin hui ahung nungvat jen jun in, aman jong amasa a banga hung um kit dem atin, khosung lang a chun ajam tan ahile, lamkon agah phah chun, He u Thangneo, tin Rosie chun ahin kou kit e. Hinlah Thangneo in Rosie athisa ahi ahet phat chun, nung jong nungvet talouvin ajam paipai tai. Khosunga ajam lut in Rosie te in ah alhai lut tai. Jankim lang ana hitan, Thangneo in Rosie inkote akou khang in thil umdan ho chu asei tan ahile, Rosie inkote jong jan chol thei talouvin akap khovah tauve. Thangneo vang alel jeh chun atouna muna konin ana imu lhu tan. Jan amang in Rosie toh Rosie thina mun a chun ana kimuto lhon in, Rosie Thangneo jeh a thi ahi ti ho chu aseipeh in, Rosie in Thangneo chu ajan mang in ana lhadoh tai. Jingkah ahung khah le Rosie te in a chun mi ana kikhom dimset in, kalemao ogin ana thong jenge. Thangneo in jong ajan mang ho chu asei in ahile, khosung gollhang ho chu haosapun Rosie thina lang chun asol tan, Rosie long hol ding ache tauve. Rosie thina aphah u chun Rosie tahsa chu anam anja pan tauvin, chuphat in Rosie tahsa chu mu thei ding ahi ti chu atahsan uvin, ahol khu thethu tauve. Thangneo vang alhisoh in akap kap jeng tai. Chomkhat jouvin Rosie tahsa chu ahin mu tauvin, hinlah atahsa chu tohkhah thei ana hitapoi. Ajeh chu athina asot phat chun atahsa chu atohkhah u jongle ajot deh deh tai. Chuphat in khosung mipi ho thu apeh uvin, khosung mipi ho jong Rosie thina mun chun ache uvin, athina mun a chun Rosie tahsa chu ana vui den tauve. Ajingin Thangneo jong in a ahung kilen, alupna dalha talouvin dammo pumpum in aum tai. Chomkhat jouvin Rosie that ho jong ahung kimandoh tan, haosapun police ho khut a ana pedoh tai. Thangneo jong hapta khat jouvin ahung damdom tan, aloi khat akipui in Rosie lhan a chun ache lhon in, Rosie lhan chung a chun kap pumpum in hitin asei tai, Rosie, kei jeh a nahinkho nachanna le nei ngailutna hi alethuhna ding kanei poi. Nahinkho kahuhdoh joulou, lhasetnan nei hih in, leiset a kahin sunga kahin suhmil lou ding nahi, atin kap pumpum in availhah in alhan chung a chun pahcha khat ahin tupeh in ahung kile lhon tai. Thangneo tahsa adam vang chun alungthim vang akichol thei naipon, loi le pai lah a jong alhanom ji tapoi. Langkhat a Rosie inkote jong lunghelna le puldouna in hinkho amang jing uve. Chule Rosie thina mun chu khatvei vei le aka ogin ana ja ji nalai uve. Hinlah Thangneo vang ajan mang in Rosie toh ana lengkhom ji lhon e. Thusim hi chen hin akichai tai. Hiche thusim hi lungsetna lam a eilungset lou, eingai le lou khat boipi pi a thil phalou aso sangin, eilungset thei, eingailu thei midang kom joh bel angai e ti avetsah e. Chule lungset dihtah in thina aging poi ti jong avetsah e. Thusim ngai jouse chunga kipa thu kahin sei e. Thusim hi na ngainom le share ana bol in, chule subscribe jong ana bol in. Aban ahung ki upload pa nana ngai thei nadin.